olen Madis Võõras, EAS-i kosmosebüroost. Ja täna on meil hea meel pakkuda teile uut võimalust Eesti jaoks teha koostööd Helmetsatiga. Tegelikult see võimalus eksisteerib juba alates eelmise aasta jaanipäevast, kui Jänejärgma käis koha peal Tarmstadtis ja Eesti sai Helmetsati täisliikmeks. Helmetsati täisliikme staatus tähendab seda, et Eesti ettevõtted teadusasutused saavad osaleda Helmetsati pakkumiskutsetes, teha pakkumisi ja juhul kui õnnestub ära võita, siis saada ka tellimus. Ehk siis tegemist on ühe eksporti võimalusega. Helmetsati puhul kehtib üks oluline põhimõte, mis on erinev Euroopa kosmosagentuuri tõestuspoliitikast. Ja see on see, et kui Euroopa kosmosagentuuri puhul kehtib see põhimõte, et nii palju kui liikmesriik sinna raha sisse paneb, saab ta ka tagasi tellimusi, siis Helmetsati puhul seda põhimõtet ei ole. Eesti panus Helmetsati on umbes 500 000 eurot aastas minu teada. Ma võin eksida, aga meil võimalus tellimusi saada ei ole siis sugugi mitte limiteeritud selle numbriga. Et kui õnnestub hange ära võita, mis on üle selle Eesti panuse, siis tuleb ka lepi. Asi ei ole muidugi nii lihtne, et lihtsalt kirjutada pakkumine ja ongi tellimus käes, see peab olema hea pakkumine, see peab olema võitev pakkumine ja loomulikult tuleb valida välja siis see valdkond, kus meil on ka kompetents ja miks mitte ka võib-olla teha pakkumine koos partneritega. Aga selleks, et nüüd kõikides detailides potentsiaalseid koostööpartnereid Eestist informeerida, ongi siis ellu kutsutud tänane seminar ja meil on siin kohal kaks Helmetsati spetsialisti, kes siis räägivad, kuidas äri ajada ja peale lõunat oli siis plaanis üks ühele miitingut, kui on ideed, mida kohe võiks arutada, siis võiks muidugi seda võimalust kasutada. Nüüd me paneme, nagu te näete, me salvestame selle ettekannete osa ja see saab siis olema üleval EAS-i uues värsket valmis saanud kosmose veebis, mille linki siis me siin päeva lõpuks kindlasti ekraani peale ka paneme. See on nii värske asi veel, et me ei olegi teda jõudnud promotada. Nii et ma soovin head seminari ja olge aktiivselt, küsige küsimusi, sest need mehed nüüd ilmselt siin lähemal ajal uuesti Eestisse ei tule. Kuigi nagu tänapäeval, kuidas asjad käivad? Tänapäeval käivad asjad niimoodi, et kõik on olemas veebis. Lähete Helmetsati saidi peale, leiate sealt need õiged kohad, saate kogu informatsiooni kätte ja niimoodi räägitaksegi, et noh, mis siis siin ikka enam seletada, et kõik on nii sellega kätte saada. Tegelikult tega ei ole küll, et alati on mõistlik kasutada seda võimalust küsida inimeste käest ja küsida selliseid asju, mida võib-olla sealt veebist ei ruugi leida. Nüüd soovin teile head seminari ja gentlemen, the floor is yours. Thank you.